Bonsoir, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, voilà, c'est le mercredi 11 décembre 2024. Il est exactement 18h12 ici à Paris. Donc, vous voyez, il fait noir. Donc, voilà, je m'excuse pour l'obscurité parce que, voilà, il fait noir ici déjà. C'est comme s'il était ici 22 heures et alors qu'il n'est que 18 heures. Donc, voilà, dès que vous rentrez dans le live, vous partagez comme d'habitude. Faites-moi savoir que vous m'entendez. Et le live continue, c'est pour juste quelques minutes. Juste pour encore vous dire ce que le CNRD est en train de faire. Voilà. Et rapidement, s'il vous plaît, je ne veux pas m'attarder. Merci beaucoup. Ismaël, voilà, il est déjà là. Baldé Ibrahim. Merci. Partagez au maximum, mettez les cœurs. Voilà. Mamadou Djouldé, mettez les cœurs, s'il vous plaît. Donc, voilà, on va aller très vite. Les autres viendront après. Donc, lutte contre la drogue et le grand banditisme dans la capitale de Conakry. 334 Léonais et 31 Guinéens déguerpis aux abords de la mer à Mafanko. Ça, c'est à Mafanko, voilà. Donc, ils ont déguerpi 334 Léonais. Ça, c'est les gens de la Sierra Leone. Et la majorité, c'est des femmes. Donc, voilà. Ils ont déguerpi tous ceux-là. Ils étaient, voilà, à Mafanko, là-bas, aux abords de la mer. Donc, voilà, ces jours-ci, cinq camions transportant des Léonais, majoritairement des femmes, à la frontière sans aucun respect. C'est-à-dire, j'ai reçu ce message concernant la situation qui s'est passée. Voilà, merci beaucoup pour les cœurs. Partagez au maximum parce qu'on ne va pas s'attarder. Donc, vous savez qu'on n'a pas le temps. Donc, mais s'il y a des informations vraiment qu'il faut diffuser, on laisse tout ce qu'on a à faire. On vient pour vous démontrer que vraiment, on est là pour notre patrie, pour le pays. Donc, voilà. Mes chers compatriotes, ils ont pris cinq camions, tous de la Sierra Leone, nationalité léonais, c'est-à-dire pour les déporter à la frontière en Sierra Leone. C'est-à-dire sans aucun respect. On les met dans des camions comme des moutons. C'est-à-dire on prend des citoyens de la Sierra Leone, cinq camions, on les amène chez eux en Sierra Leone. Comme si c'était des moutons. Incroyable, incroyable. Ça, c'est le gouvernement du CNRD. Donc, et même l'ambassade, comment dirais-je, l'ambassade léonais n'a pas été informée. C'est à la frontière que le patron de la police, c'est à la frontière que le patron de la police léonais a été appelé pour donner la réception des citoyens léonais. Alors, ce dernier, après avoir informé sa hiérarchie, refuse de recevoir ces personnes par faute de respect. Effectivement, parce qu'on ne peut pas amener cinq camions comme ça, des gens, les mettant, les introduisant dans un pays sans aucun papier, sans aucune documentation, sans respect. C'est incroyable. Ça, c'est le CNRD qui peut faire ça. Donc voilà, par faute de respect, oui, de la procédure légale par la police guinéenne. À cet effet, les militaires à Pamelap ferment la frontière et la tension s'enflamme du côté léonais, avec toute la raison du monde. C'est-à-dire, vous avez parfaitement raison. C'est-à-dire, après avoir refusé catégoriquement que ces Léonais rentrent en Sierra Leone, C'est-à-dire, excusez-moi. Voilà, là, il fallait que je fasse comme ça, voilà. Rentre en Sierra Leone sans aucun document, sans la procédure légale. Ils ont fermé la frontière aujourd'hui. C'est-à-dire, il faut que tous les Guinéens sachent que la frontière entre la Guinée et la Sierra Leone, elle est fermée. Vous ne pouvez plus traverser depuis aujourd'hui. C'est terminé, c'est fermé. Parce que, tout simplement, la Guinée, ils ont entamé leur procédure de, comment dirais-je, je ne sais pas si de, comment ils appellent ça, comment ils ont appelé ça. Ils ont entamé leur procédure de, qu'est-ce qu'ils ont dit ? Lutte contre la drogue. Ils disent c'est lutte contre la drogue. C'est aujourd'hui qu'ils vont commencer à faire la lutte contre la drogue. C'est aujourd'hui que le CNRD va commencer la lutte contre la drogue. Comme ils voient que le 31 décembre s'approche, la fin de la transition, c'est terminé. Aujourd'hui, Mamadi Doumbouya, il fait démonstration de montrer des, comment dirais-je, des armes au peuple. Il veut maintenant prendre même les étrangers pour les ramener chez eux. Comme ça, cinq camions de Léonais. Vous vous rendez compte ? Donc, est-ce que si on prend les Guinéens qui sont en Sierra Leone, on les amène comme ça en Guinée, est-ce que c'est bien ? Entre nous, les pays voisins, comment se fait-il qu'un pays, imaginez-vous que le Sénégal, ils prennent là-bas cinq camions de Guinéens, on les amène comme ça en Guinée. Est-ce que ça, c'est bien ? Est-ce que ça, c'est bien ? Donc, mes chers compatriotes, c'est pour vous dire encore, c'est pour vous dire encore que nous sommes face à des voyous, des gens qui ne savent pas comment gouverner un pays. Ils n'ont aucune notion de la gouvernance. Ils n'ont aucune expérience. C'est des voyous, des bandits. On ne peut pas, c'est-à-dire moi, je ne peux pas, même si je n'ai jamais gouverné, même si je n'ai jamais été un chef de quartier, je ne peux jamais penser prendre des étrangers dans mon pays et les amener chez eux sans aucune procédure. Mais comment nous, nous vivons en Europe ici ? Pourquoi on ne peut pas, c'est-à-dire pourquoi pour déporter ici des immigrés ici en Europe, il faut une procédure ? Mais moi, je me demande, Mamadi Doumbouya, même s'il n'a pas fait, même s'il n'est pas instruit, mais il vient de l'Europe. Il connaît ce qui se passe ici en Europe. Il ne peut pas aller, c'est-à-dire, on ne peut pas gouverner un pays comme ça. Donc, mes chers compatriotes, l'heure est grave et il y a encore une information que j'ai reçue concernant un commerçant qui a été appelé par les forces de l'ordre. Je ne sais pas si c'est un colonel ou un quoi, qui l'appelle, qui le dit carrément qu'il veut 2 millions de francs guinéens. Qu'il lui donne 2 millions de francs guinéens. Et le monsieur, il dit, il n'a pas 2 millions à lui donner. Il lui dit, non, tu vas me donner ou bien tu vas payer plus que 2 millions. Vous vous rendez compte ? C'est dans quel pays nous vivons ? Ça se passe en Guinée-Conakry. Un agent, un colonel appelle un commerçant. Il lui dit, voilà, vous me donnez 2 millions de francs guinéens. Le commerçant dit, moi, je n'ai pas 2 millions à te donner. Il dit donc, si tu me donnes pas 2 millions, si je me déplace chez toi, tu vas payer plus que 2 millions. Vous vous rendez compte ? Et le gars, il refuse. Le gars, il débarque avec ses agents. Il monte, la porte est fermée. Il monte, ils s'introduisent dans la concession du monsieur. Ils rentrent dans la maison, ils cassent tout. Ils prennent 30 millions de francs guinéens. Ça se passe en Guinée-Conakry. Et la gendarmerie arrive. C'était la police qui a fait ça. La gendarmerie arrive maintenant, c'est-à-dire, ils laissent la route à la police pour que la police passe. Parce qu'ils ne peuvent pas arrêter la police. Je ne sais pas si ça s'appelle la police terrestre, quelque chose comme ça. C'est incroyable. Donc, chers Guinéens, l'heure est très grave. Il faut que les Guinéens se réveillent. Parce que moi, j'ai toujours dit que la Guinée, si on ne fait pas attention, ça s'approche de l'Haïti. Parce que, avec déjà, à partir du 1er janvier, la désobéissance civile et ce qui se passe actuellement, la Guinée ne sera plus un État. La Guinée sera un jungle où c'est la loi du plus fort. Déjà, ça a commencé. Du moment que quelqu'un qui est des forces de l'ordre, il t'appelle, il te dit, tu me donnes l'argent, ou bien je vais, je prends ce que je veux. Vous vous rendez compte ? C'est-à-dire, tu me donnes, ou bien je vais chez toi, je prends ce que je veux. Mais qu'est-ce que vous voulez encore ? C'est quel État nous sommes? C'est dans quel État nous sommes? Nous sommes dans un jungle. Donc, faisons rapidement, demandons rapidement le départ de Mamadi Doumbouya. Il ne faut pas que les Guinéens se... Arrêtons de nous chamailler sur les réseaux sociaux. Unissons-nous, donnons-nous la main, parce que Mamadi Doumbouya doit partir. Mamadi Doumbouya et son clan doivent partir. Vous savez ce qui s'est passé à Nzérékoré? Jusqu'à présent, on ne sait pas combien de personnes ont été, c'est-à-dire ont été abattues à Nzérékoré. On ne sait pas. Il y a des gens qui ont été abattus à balles réelles. On ne sait même pas qui. Jusqu'à présent, eux, ils nous parlent de 56 morts. Les blessés, on ne sait même pas. C'est-à-dire, c'est incroyable ce qui se passe en Guinée. Il faut que les Guinéens se réveillent. Si vraiment nous voulons notre pays, il faut qu'on se réveille et qu'on demande le départ du CNRD. Ça, c'est obligatoirement. Il faut qu'on demande le départ du CNRD. Donc, mes chers compatriotes, partagez au maximum l'information aujourd'hui, actuellement, en Sierra Leone, la frontière est fermée. Parce que tout simplement, le CNRD a pris cinq camions des étrangers de la Sierra Leone pour les déporter chez eux. Comme si c'était des moutons. Comme si c'était de la bétail. C'est pas des êtres humains. On les prend dans des camions, on les amène comme ça chez eux. Et l'autorité Sierra Leone a refusé. On les a dit qu'on ne peut pas les laisser rentrer ici. Donc, mes chers compatriotes, l'heure est très grave. Et en plus, on a les forces de l'ordre maintenant qui appellent les commerçants pour les demander de l'argent. Et quand les commerçants refusent, ils s'en vont, ils s'introduisent dans leurs concessions et dans leur maison pour prendre tout ce qu'ils veulent. Par exemple, ce dernier, l'information que j'ai reçue en dernière, la dernière information, c'est que le commerçant qui a refusé de donner le colonel de l'argent, le colonel a pris ses agents, ils sont partis, ils ont pris 30 millions de francs guinéens dans la maison du commerçant. C'est incroyable. C'est comme si c'était un film. Mes chers compatriotes, on n'a plus rien à attendre. Le départ du CNRD, tout simplement, purement et simplement. Voilà, je vais m'arrêter là, je vais parler un peu tout simplement en pulaar pour que mes compatriotes qui ne comprennent pas le français puissent vraiment avoir l'info parce que c'est très important. Haray musiɓɓe an, on accee hakke, ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko mercredi 11 décembre 2024, fewndo ɗo ɗen ni, il est 18 heures 24 minutes. Haray on accee hakke, mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Haray ko information urgent. Anndingol on fewndo d'abord, fewndo ko fewndi ɗo ɗen, frontière on Sierra Leone e Guinée fermaama. Hay seppoowo alaa ko rewa, c'est terminé. Ɓe fermi sabu honɗum? Parce que woɓɓe fuɗɗike, CNRD on fuɗɗike, wo ko lutte contre la drogue. Donc, et le grand banditisme. Wo ko contre, wo ko luttugol contre drogue on e banditisme on. Donc, dans la capitale Conakry. Wo ko 334 Léonais. Yimɓe Sierra Leone ɓe 334, 334. Kañum e 31, 31 Guinéen. Ko ɗum ɗon ɓe yehi ɓe fusani cuuɗi mum, déguerpissement, hoɗuɓe e barakuuji, heede ɗaɗen, hono wiyantee lan ni? Heede Mafanko. C'est-à-dire, takko ko au bord de la mer, takko ko geeci. Ko Baade, voilà, ko Baade ɓe wiyata o. Takko ko Baade. Ko ɓen ɗon ɓe yehi, ɓe bonnani cuuɗi mum ɗin, ɓe yaltini ɓe ton. Ɓe ƴetti non cinq camions, ɓe waɗi ɓe e nder camion, Léonais ɓen. Léonais ɓen, ɓe waɗi ɓe e nder camion. Ɗum ko camionje jowi. Ɓe waɗi yimɓe han heewi tew jeyaaɓe Sierra Leone. Ɓe nattude ɓe ko maɓɓe. Hay ɓe avisaali, ko hay ɓe avisaali ambassade on. Ko hay ɓe avisaali ambassade on. Ɓe inni ɓe nattude ɓe ton. Ɓay ɓe hewti ton, koko laawol ɓe noddi police Sierra Leone on, responsable du police Sierra Leone on. On ɗon inni ɓe wo ɗum ɗo ɗen alaa teddungal. Wo men sali ɓe naata, men accata naaton nder ga. Ɓe fermi few, ɓe salin ɓe naata. Min hannde, hay si ko min, mi meeɗa laamaade hay quartier. Mais miɗo anndi mi waawataa ƴettude hoɓɓe e nder leydi an. Camion joyi, mi waɗira ɗum wasi ko dammi. Mi naada nder ton wasi tawi ko be'i. Mi immo, mi natta ɓe ko frontière. Kawtal an, miijitee yo Sénégal ƴettu cinq camions, waɗa Guinéen han heewa. Inna no nattude la Guinée. Waasere needi, anngal teddungal. Anngal anndugol ko honɗum woni rôle de gouvernement, nation, relation bilatérale entre deux pays. Hakkunde en e Allah en heɓi problème sen immaaki. CNRD alaa hannde kadi ko habboren ɓe. CNRD alaa hannde kadi ko wadden e maɓɓe. CNRD alaa hannde kadi ko jentitoten ɓe. CNRD ko immagol lanndoo départ pur et simple, départ du CNRD. Alaa fus ko waɗen. Min miɗo jiɓii haa jooni ko honɗum Gineeɓe ɓen jooɗotoo e wi'ugol Ɓee ɗoo ko siɓɓe men ni, Gineyeeɓe ɓen ko ɗon. Hannde kadi en anndi wondema kala wonanɓe CNRD ɓen, ɓen ɗon yo wonu feere. Ko ɓen ɗon wonɗen hannde kadi contre muɗum. Hay si ko ɓe Gineyen, parce que ɓe yiɗanaa Lagine jam. Ɓe yiɗanaa Lagine jam. Est-ce que hiɗon anndi haa jooni ɓe lannaali wolande en ko njelo wara Zéro Kore? Parce que Zéro Kore ɗo, woɓɓe ko finkaadi ɓe ƴetti, pinka ɓe ƴetti, ɓe felliri ni woɓɓe. En anndaa haa jooni ko hombo felli, en anndaa ko njelo maayi, en anndaa ko fii honɗum ɓen yehi felli. C'est-à-dire, min miɗo ŋalɗi ko honɗum haa jooni Gineeɓe ɓen jooɗii. Moi, je me demande ko honɗum hannde kadi Guinée no ɓurta tun ɓadaade Haïti. Parce que hannde, ndaaree, coloneljo immo nodda commerçantjo, inna jonnan 2 millions, nodda commerçantjo, inna mo miɗo faalaa 2 millions. Commerçantjo inna mi alaa 2 millions. Ko fii honɗum mi jonnanay ma 2 millions? On inna ko a jonnan 2 millions, sinaa ɗum si mi déplaceke, a jonnay ɓuri ɗin. Calculez ɗum. Ɗum ko force de l'ordre. Ɓe immo ɓe yaha, ɓay oya salike, ɓe immi ɓe yahi hanko commerçantjo on. Ɗum koko waɗi, koko information laaɓuɗo. Ɓe immi, ɓe yahi hanko commerçantjo on, ɓe ari kanko e agentɓe makko ɓen. Ɓe naati, ɓe tawi galle ɗen no sokii. Ɓe naatiri ko murji. Ɓe naati, ɓe bonni galle ɗen, ɓe ƴetti 30 millions de francs guinéens. 30 millions de francs guinéens ɓe ƴetti. C'est incroyable. Wiimi on, ɗum ɗo ko Lagine woni e waɗde. Ɗon anndi non Haïti ko sifa ɗi piiji woni e waɗde ton. Haïti, c'est la loi du plus fort. Awa Lagine non hewtii ɗon. Jooni non, on police CRS, mi anndaa si ko police CRS ɓe wiyete, si ko honno. Gendarmerie on ari, wo police on ɓe acciti police on feƴƴi, parce que wo kamɓe ɓe waawata nanngude police on. C'est-à-dire que hannde Lagine, ko kamɓe ardiiɓe ɓe woni bandiiji ɗin. Ɗum ɗon laaɓanii en. Hannde kadi ko honɗum habbiɗen? Ko habbiɗen ko, ahan, ko an, en tant que ɓe aranaali ma an, haray hay fus waɗaaka tawo. Awa mi anndinii en ko faayere. Mo wata gooto habbo haa tour mun on hewta. Wata kawtal ma waɗe sifa ɗum ɗo habboɗaa haa tour ma on hewta. Accee immoɗen en fow, jogondiren, lanndoɗen départ CNRD on. Nder e yaasi. Wonɓe nder e wonɓe yaasi. Immoɗen en fow lanndoɗen départ CNRD on. Mi inni on si tawi hawri en jooɗike ɗo ɗen en fankii ɗum ɗo, wallahi billahi en ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Inni on hannde kadi ko désobéissance civile, transition lanni, ko jonte ɗiɗi heddi. Woɓɓe no jooɗii no wodde, woɓɓe no wiide lan wondema non. Min mi nani woɓɓe no sensibilisa fii yo yimɓe ɓen inscrive, wo mi anndaa ko fichier RAVEC, mi anndaa honno, wo ko ya a heɓay kaydi, on fichier ɗon ko hino laaɓi, hino moƴƴi, ko fii Lagine, ko naati ɗo, ko yalti ɗo, emba Guinéen no ɗayti. Emba Guinéen alaa, min miɗo jiɓi ko Guinéen ko honno miijitorta. An a jooɗike duuɓi 3 goɗɗo waɗaali hay fuy. Heddike jonte ɗiɗi. Jooni mo yaltinande ma fichier wi'eteeɗo RAVEC mi anndaa. Ko duwanoo waɗde heɓi duuɓi, heɓi hitaande ko fawi duwanoo ma waɗde neeɓi. Jooni waɗaaka an hewtii ɗo. Jooni an hiɗa wi'ude non jooni on fichier ɗon ko fii meɗen. Jooni an hiɓe fokkiti warugol ma. An hiɗa jooɗii, hiɗa ndaarde no defiraa fii ko wuuriraa e nder yontere. Alors que an on hiɓe fokkiti warugol ma. Si ko ɗon no fokkiti wargol ma, ko honɗum habbantoɗaa haa o ara o tawe ko wonɗaa ɗon? Ko honɗum haajaɗaa e fichier RAVEC fewndo ɗo ɗen ni ko jonte ɗiɗi heddi? Ko honɗum haajaɗaa e inscrivagol fii no heɓiraa? Sa heɓaano jibinande han hewtii jonte ɗiɗi, ko honɗum habbiɗaa hannde kadi yo jibinande Lagine? Ko honto jeyaɗaa? Ko maa honto? Ko honɗum an woni ko hoore maa? Ko honto ndimankaaku maa ngun? Ko leydi honɗum faalaɗaa? Ko honɗum faalanaɗaa ɓiɓɓe maa ɓen? Ko honto marataa ɓiɓɓe maa ɓen? Ko honɗum marɗaa janngo janngo ko yewtaa taaniraaɓe maa ɓen? Ko honɗum faalanaɗaa Lagine? Mi inni on hannde kala wonanɗo CNRD on, on ɗon o woni contre la Guinée. Fow anndi jooni CNRD ko bandi. Fewndo ɗen ni wo ko bandi, woyɓe nanngude drogueur ɓe. Kamɓe tigi ko ɓe drogueur. Ko drogueur nanngata drogueur. Ko honɗum faalaɗen? En habbike duuɓi 3. Awa musiɓɓe an, ko addimmi tout simplement ko yeetagol en, acciren ni, acciren ni samakala on. Acciren ni samakala on. Yo jamaa on immo daro dadito. Terto wowlugol ko alaa fayda. Wowlen ko nafata en, nafa janngo, nafa faɗɗi janngo. Tertoɗen meere, jokken haqiiqa. Musiɓɓe an, acciren ni pagay. CNRD en alaa ko yewtiden e maɓɓe. Mamadi Doumbouya o fenanii en en fow. O fenanii rewɓe ɓen, o fenanii duyiɓe ɓen, o fenanii fayɓe ɓen, o fenanii hay ɓe heɓaaka ɓen taw. Mamadi Doumbouya alaa hay fus hannde kadi ko wadden e makko. Il a tout détruit. Foy ko kaamilu on e Bible on fow, o huɗi, o feni fow, o yi hannde kadi e fuu so faalaaka, sina herƴugol en. Hannde kadi ko arme on woni e ƴettude hulɓina en. Musiɓɓe an, hay fus alaa ko waɗen hannde kadi. Mi acciri ni vidéo on. Senditee mo moƴƴa. Senditee mo moƴƴa. Anndinee jamaa on hannde kadi, wata gooto jentito CNRD. Wata gooto jooɗo e inscrivagol. Alaa ko inscrivo ɗon. Lanni, c'est terminé. Ko jonte ɗiɗi heddi. Wat hay winndanaaɗo lettre, wata nooto. Ko désobéissance civile. Si préfet on jondani, nelani on, wata on yaw. Si sous-préfet nelani on, wata on yaw. Si maire on nela, si délégation spéciale nela, wata on yaw. Si chef district nela, wata on yaw. C'est fini, c'est terminé. Est-ce que on nani? Kala noddituɗo ɗon ɗen hannde kadi, naɓoree boofo e farine. Wata on naɓor leggal, wata on naɓor hayre, wata on naɓor laɓi, wata on naɓor pinka. Yooɓee boofo, yooɓee farine. Kala e maɓɓe nodduɗo on hannde kadi ko farine e boofo woni hakkunde mon. Ko ɗum ɗon woni 30 on. Terte sama kala jokko on haqiiqa. Wata gooto, wata préfet noddu on, wata sous-préfet o nodditu on. Fii moftondirgol, fii CNRD. Lanni, c'est fini. Voilà, haray ko ɗum ɗon mi faalno. Je dis ça en français parce que c'est très important. À partir de maintenant, c'est-à-dire, la désobéissance civile a commencé il y a longtemps. Maintenant, il faut que les Guinéens sachent que arrêtons de parler des inscriptions sur le fichier, je ne sais pas si c'est le RAVEC ou quoi, mais ça n'a pas de sens. 3 ans, on attend. Le CNRD n'a rien fait. Mais qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? 3 ans, ils n'ont rien fait. C'est maintenant, quand il va rester 2 semaines, c'est là maintenant ils vont faire le fichier. C'est là maintenant vous voulez comptabiliser, recenser les Guinéens. Non, on ne veut rien comprendre. À partir de maintenant, il n'y a pas de préfet. Si le préfet vous appelle, ou le sous-préfet, ou la délégation spéciale, ou les chefs districts, parce que c'est ceux-là qui représentent le CNRD. Maintenant, ceux qui ont été les élus locaux, qui ont été votés par le peuple, on les a tous éliminés. Maintenant, ceux qui sont là travaillent pour le CNRD, au compte du CNRD. Ce que je vais vous dire, mes chers compatriotes, celui qui vous envoie, celui qui vous appelle pour n'importe quelle mobilisation, envoyez, amenez des œufs, amenez de la farine, c'est-à-dire pour tout simplement, c'est pour tout simplement finir avec eux. C'est terminé. Vous les arrosez avec les œufs. Vous les arrosez avec la farine. C'est fini. On ne peut plus accepter rien du tout. C'est terminé, mes chers compatriotes. Voilà. Donc, mes chers compatriotes, voilà, je m'arrête là parce que je ne voulais pas être long et déjà je suis long. Voilà. Merci pour le partage. Merci pour les cœurs. Merci pour tous ceux qui sont là. Je vous remercie. Surtout si vous partagez le live, c'est très important parce qu'on n'a pas le temps. On n'a pas le temps. Et quand on vient pour donner les informations, je rappelle que la frontière au Sierra Leone, elle est fermée. Parce que tout simplement, comment dirais-je, les forces de l'ordre guinéens ont pris, la police guinéenne, je ne sais pas si c'est la police, la gendarmerie, ils ont pris, c'est-à-dire cinq camions de Sierra Leone pour les rapatrier en Sierra Leone. Et la Sierra Leone n'a pas accepté parce qu'il n'y a aucune procédure légale. Donc, c'est fermé la frontière, personne ne peut rentrer là-bas. Voilà. Donc, c'est ça que c'est l'information que j'étais venu. Et en même temps, ceux qui sont, le colonel qui est parti maintenant, par la force, rentrer dans la maison d'un commerçant pour voler 30 millions de francs guinéens. Voilà. C'est devenu comme l'Haïti, la Guinée. C'est terminé. Tout le monde ensemble pour demander le départ du CNRD. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. C'est tout simplement clair et net. Mes chers compatriotes, à bon entendeur, salut. À très bientôt.